Korin Khristian hnenih Paul cakuat pahnihnak, bung 13, cang 1 ihsin cang 13 tiang siarnak kan nei tlang pei. Ralrin peknak le cibai buknak. Atu ih ṭum hi ka lo tlawn a voi thumnak a si ding. Ca Thianghlim in sual puh awknak a um tikah theihpitu pahnih maw, pathum maw in an dinpi lawngah a dik ti ding a si, tiah a ti. Kan dung ih sualnak a tuahtu pawl hnenah siseh, midang pawl hnenah siseh, hi thu hi ka sim duh. Kan dung a voi hnihnak ka lo tlawn lai ah ka sim zo. Asinain lamhla ih ka um caan khalah hin ka sim sal ding. Nan hnen ka ra thlen sal tikah cun zohman ka dimdoih lo ding. Cuticun Paul ih ṭongmi hi Khrih ih ṭongkam ngaingai a si maw tiah nan ti ṭheumi cu nan hmu fiang thluh ding. Khrih in nan parih hna a ṭuan tikah a ṭawnṭai lo so khaw. Nanmah lakah a cahnak a langter a si. Ziangahtile ṭawnṭai zetin thinglamtah parah an that nain atu cu Pathian ih cahnak in a nung. Amah thawn kan pehzom awk tikah kan ṭawnṭai ve nain nanmah thawn kan pawlkom awknak ahcun a nunnak sungah Pathian ih cahnak kan ṭawm aw ding. Zumnak sungah kan um maw, um lo ti theih fiangnak ah nanmah le nanmah cek aw uh. Jesuh Khrih kan sungah a um taktak nan ti thei maw? A um taktak lo a si ahcun nan cek awk tikah mi hlawhtling lo nan si. Asinain kannih cu kan hlawhtling ti hi nan thei ding ka zum. Kannih kan hnaṭuannak ah kan hlawhtling a si ti langternak ah si loin, kannih hi a tlasammi kan bang hmanah nannih cun a dik lomi tuah loin a dikmi sawn nan tuahnak dingah Pathian hnenah thla kan cam. Ziangahtile thutak cu kan dodal thei lo ding, a ṭanpi lawng kan ṭanpi thei. Kannih cu kan ṭawnṭai nain nannih cu nan cah ruangah kan lung a awi. Curuangah mi famkim nan sinak dingah kannih khal in thla kan cam. Curuangah a langhlat khal in nan hnenah hi ca ka ngannak a si. Ziangahtile Bawipa ih in thuneihnak i pekmi hi nanmah siatbalnak dingah si loin tundinnak dingah a si ih nan hnen ka ra thlen tikah khauh tuk in nan parah ka hman ṭul lo dingah ka tummi a si. Atu cu u le nau tla, damten rak um hram uh. Famkim dingin zuam aw uh. Ka lo dilnak kha rak ngai uh. Pakhat le pakhat thinlung rual tein um uh. Remte le dai tein um uh. Cule duhdawtnak le daihnak Pathian cu nanmah thawn a um ding. Pakhat le pakhat a thianghlimmi hnamnak thawn cibai buk aw uh. Pathian mithianghlim hmuahhmuah in cibai buknak an lo kuat a si. Bawipa Jesuh Khrih ih zaangfahnak, Pathian ih duhdawtnak le Thlarau Thianghlim ih pawlkomnak cu nan zate hnenah um hram seh. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.